Moi ha jwale re na le ntate ha re tlo utlwa hore na ntate ena tsatsing la kajeno ke eng sena se ile tsa etsa hore a tla lenaneo la pele ja serati. Ntate dumela ka ho amohela lenaneo la pele ja serati. Ke a phela nna ke tsebe wena ntse ke phela ka nnete. E bua le rata lenaneo la pele ja serati. Tjhentle lo le rata tjhempa ka baka la bothata bo bona motho o sokola hakalo. Mpa ketella ke iphumana ke re kwalo. Go sokoleng ha o bona hore mme ke ena tla e ba tharollo mathateng e bona lona. Khanne ke fumana ka ka kena ka tabela tharollo ka nnete. Motho ho ntse o sheba bophelo gona go tsamaya jang boetsa ba. E se nako e ka e batla. Wa tseba ihle ke nako e tele ka nnete ke nako e telele. Bila ka ketella ke fumana lesedi la hore nka tlhana pelo serati mo. Mpolelle he ha e kwana o la ba bolella mohlomong metswalle ya hao kapa lapa la hao nna ebe ba ile ba reng ha go batla go tla nna le la pele ja serati. Che ka nnete heruwe che ke sa hlalosa hakalo empa he Ba bolella wa e ka ntle ha ke ba bolelle ho ke atla ka nnete jalo ka motho o sona le mokerabele che motho go shuka mo ditsa fela o gae ke la ka itsa kena ka nne ke kopa o tlo kene ka hare ka mona ka mo bana ba The Kitchen Pub and Grill ba lokisitseng dijo mo le tlo dula fatshe le buisane le mme go lokisitseng yana jwale ka ntate di sa ba go o tla di be ntate o tsebe ke ntate ya tsemang go be taba tsa hae ya be a emme ka diboko a etse dintho tse ntle ke ka nne ke tla phethaza jalo e le go mme a se jolo gore ke a hana ke jalo ke kopa o kene ka hare. Jwale re na le mme ha re tlo utlwa hore na mme ena hantle ke eng sena se mo susumeditseng ha kana hore nakong ena a ipolelle hore jwang kapa jwang tsa senena ke batla le nna ke be ke na le motho wa ka mme Dumela wa phela ya phela mme ke teng a ko ipolelle he se le nako ka batla motho ke se ke na le dilemo tse 16 hona jwale le shumele metsitseletseng he ya mme o mpolella go ntse o sena sethiba manje ka thoko se ntse se le tenyana sethiba ya ba dintho di lokile le ke bona dintho di se hantle go latela bophelong bo hona o itjena re a hloka hore na ebe re ka thuswa ke bo manjwang bophelo bo hloka batho ba babedi jwale ke ka hona ke leng ka qeteletse ke tletse monate mona nang hantse ke sheba ka fumana gash a go nke ke lo itekela le nna jalo ka motho wa mosadi se nako ka batla go tla pele le serati che se di kgwedi ya mma ile wena ha o ema nako telele ha ke ema nako telele ka nnete o na le metswalle ya hao kapa ba lelapa kapa mohlomong bana o la ba bolella go batla tla nna la pele ja serati ke na le bana be ke leng ka ba bolella hore ke batla go ya pelo serati bana ba ka ba dumela ka nnete ba ga shimme a koi o kolo le ka laki ka nnete ka ke o ka nna wa thulwa ke lo ya ne ka nnete ke tshepa go le wena tsela ka jeno ha o tloa nna la pele ja serati o tla fumana motho e sale o mo labalabela le wena ntho e ngwe ha e tla tsamaya tsanki ke kopa o tlo kene ka hare ka mona ka mo ka The Kitchen Pub and Grill ba o lokiseditseng dijo tse monate mo le tla dula fatshe le ntate he le wena mamele ntate o mo mamele le tsebo go taba tsa lona di tle di tsamaya hantle ke jwalo ke kopa o tlo kene ka hare tsanki Dumela Dad. wa phela Ya phela ke ntse a ke phela ka nnete ya itse le go tswa hone ke seta mo ke phela go ma bona tshema se mo ke mona masoka mosebetsi yare le kwano ke le pelo ya serati cheka tsela go se dira ka utlwela batho go tlhokang batho ba nnete mo ka dana go tla kwa mona mo ke ka gona ke le mona re shenka thabela le ba mme gona mme ke nne mang go tswa kae ya ntate nna ke mo ke mme ke itsheletsa ke hlaya labela ke dula sietse ka seboko ke le telele a se go tele ya bela ke hai ke hae oh ya oh ya tshwere nna ke mona ha e ka nnete ka nna tsela ena o tsheba batho le tsheba ke tsebe gona ebe o se dila nyalwa mme
Sikile ka nyalwa ntate. Eya Ntate. jwale Se ke le heso ke na le lemo tse 16 ke itulela teng. eya Ntate. Na le bana ba bararo. Moshanyana iwane le bana ba babedi. oh Ntate. ntate o no phela yena ba ntse ke ka pasale O ntse a le teng. oh ha o sena moriana ho hahantsi Ha o sa le morane ya teng, o sa le mofumahadi e mong. oh Ntate. jwale o ke ba tšhenke ka kgorong di ka kgona ke tsela pele ga o phela ke le mo Ntate. oh okay tjhe ha ke tsebe he na makulong a hao ebe o ka hlalosa wa ntšhena ka nnete tšhele go ya ke kgotsogola tšhe ga ko o sheba bophelong ba ka go šemphoma a ka ga sa sena bophelo ga sheba gona e bophelo ke eng go tswa ka ya kae ka bona ke sa tsebe gona maikutlo a hao a ka o fa ka tsela e jwang Ke le boela tao tse ntate. eya Le nna ke hloka motho a ka yang pele le yena ka bophelo ntate. eya eya Ha o kgotsofala nna le nna ka nnete ke kgotsofetse. eya Ntate. oh jwale hana ke nagane go mo planteng o ntse go kae ganyo Ha ba jela ke ntse le CX le ba le mo. oh Ntate. wa sebetsa Ha ke sebetse ke le a isokolang. ntšhokola ka tsa mofuta Ke ne a ithekisetsa njala bona ba matsoho, diapole, mazimba, sa le kwae, ba le cigarette. eya Ntate. oh hana jwale ebe jwale go tlohana jalo ka tsatsing le bona ka ke tabe ka ga etsang jwang go dire ka ha ke ntse ke suja ke hana masego go bona ka etsang tabe go tlohana jwale Ho tloha hona jwale. ee Ke bone ka ntate ha ke tsebe hore na ebe wena o ka nahana hore re etse jwang. Hobane nna ha ke na bothata ba ntho enngwe le enngwe. eya Ntate. le nna ke ka sena bothata ba go šemphoma bonyane ya pele he bonyane ka fihla mo go dula bonyane go tšhake bonyane he mohlomong ka tsebe go fiša go bona gona mohlomong tsela tsa gona mošebua se ka le babedi ge se go fiša mane le mane gona ebe e ka ba tsela ke efe Okay ntate. ee Ha hona bothata ntate. ga ke tsebe he nna he gona bophelong ba gao o hloka motho ya nang le kutlwisiso e feng ya bophelo kaso kelello e feng he ka nne goba nna ya pele hei e tsa batho go hloka batho ba nang le nnete e ke se ka kwale ge ya tsatsing lena go sasa ke se go tswa re qabane ka tsela e o wa fumantsha motho mongwe le ga ba re qabane batho la re qabane diphoso ya le bisa batho go na le diphoso ba le ka tlong empa ha ke hloke go ya phoso ka pele go feta nna le wena bophelong ba ka le wena ee ke hloka go beya nnete pele le ntle re ka lebelela phoso ka morago Ntate. ee Ntate. ee Ke le wela mantswe a monate ana. ee Ka nnete nna ke hloka ntate a itjwetsitseng bophelong. ee Ke hloka ntate a nang le mamello, ntate ya nang le lerato, ntate e leng hore nna le yena re tlo ya pele fihlelletseng ee boemong be e bang ntate Modimo a ka fihlaetsa ka mokgwa ena a ratang ka teng. nna le nna nka kgotsofalla bophelo bo dibile ka bothabela ka nnete Ka nnete. ee ha ke batle mohlomong ke ketella mohlomong go tlo hlaya o tsebe o kae kae jalo ka o tseba gore batho bona le ntho tse ngata mona ga ke tlhoke re ketella go tlo thetsa bona mona ba tshega le go kae mo Eya ntate. ee atšhe tšhe ga ke utlwile ka bothata bo teng yana he bonyane ke se le taba go fela ga re boa mona he bonyane ke be shebe ya moo ba ke hana teng he mo na le bonnete ba go he jwale
tla tseba go tukisa hantle mohlomong go hlopha gona ga sebetsa wang o bone bona ka bophelo ke a leboha ntate thank you ntate Yeah. ke kopa ho botsa Yeah. ntate anwa Hatjhe wa tseba nkare hatjhe ko tšhenkebe ka re ke a bona goba se kore le ha ke bona a ke motho a kilang motho ba re mohlomong ka ikela kgothonyana tsepeng ya ba dipile tse lapeng e seng tsela go bone ke ile bodi ba reng a ka nne ditšhe ebile ka nete ga ke batle go beya jola ka pele go feta nna le wena goba sentle ka nete yona e sentho ke sebisa gakalo gore ko sentse ke na le gore mohlomong ke o batla go ka mantswe a makore e se gangata ntate ke itewe wena ke ntho e sebedisa ke a e sebedisa o ya ntate bjale o e fela e seng mohlaipa e se mohlaeng o nna jwale ga o tshwana nna ga ka le tshwana ka tlong jwale ga eno gore ka nako ngwe ga ke re ke fumana se o ikile sekeso e ga kere ke a sebetsa mosebetsi fumana motho na o sa bile go sa selang ga ke tlo gona go etsela jwana ntate a o no ba jalo ee tšhe nnete e sale nnete e sale tšhe motho wa bona la mona sefatlhong ntle le ga e ba sefatlho sa ka tlhaisa nnete empa pelo ka gare yona e patile ba dipating ho jwalo ntate nka nnete bona ke a bo sebedisa fela ka mora nako seng fela jalo ka motho e mong le mong go ba tšhenya motho e mong le mong ye ke se stress se ba se teng monyang ke kuwa ba jwale batho go phela ka sa mathata ntate nna ke moiswa batho ba tla qetelletse go bile di ntse seng ee ya ntate empa he modimo o moholo mona o kgona ha fela nna le wena re ya pele ka bophelo ke dumela go ntho tse ngata ke tla ba sepo bophelong ho motho ke a leboa mme le kgotsofala ga o jwala ka nna bona ke a tlhokomela o tlhokona mo mo iteng tsebe ga e bona ke ba bitsa ka mokgwena kgalamogara ngomanya ka teng ka motse gona ke tla ba mofuma dinene o bo tlhabatlhabo ena ga e sa o la ka ba mofumadi bophelong ga se wa tsena nnete ga ke sobela fela se ke nna ka bua le batho fela ke empa tšheba se ka ba mo re yang teng ka nnete nna le bona mo re ketelela go sena moroding tjena pele go ga ke ketelela le ga sebele se ke tlhoka motho ke phelang le ena e ke nang le nnete ya bona le ena gape moo mo ne ntse o tsamaya teng ga o na bana ka nnete ga bayo ka nnete taba tsa gao di utlwala tate ee nna ka bane ke le utlwa bohloko gagolo bophelong monanang ga ke sa batla go utlwa gape ee se motho ya pele kulo ka gotho o ka pele kulo ka gotho motho ka tlhompha batho ba tlo tlhompha ke nnete yana ke ya pele eno ya gore motho go tseba mo o tswang teng gore kore o bona go bontsha gore rata mo ke tswang teng go ka pele o bontsha ka ke tswa kae mme ke tswa kae ke tlhoka go ya kae ke ke ka nnete pele bone eno ke o tseba ke ba kene ee tate ke sonkgoma ka fa postola gongwe ga postole ee di mohimi
mme le ntate ba bile dijo mmogo ha re utlwa ho ya ka ntate gore na o bone taba tsa bona di tsamaile jwang ntse gopola here ka mona ka the kitchen pub and grill ka mona ke mo ke itseng ke bona le ba lokisetsa dijo tse monate-nate mo itseng le wena o ka tla mona lelapa la gago la thaba ga monate ba le phela ga monate ka dijo tsa bona tse monate-nate ga o utlwa ya ntate motla o bone taba tsa bona di tsamaile jwang ntate o bone ka taba tsa bona di tsamaile jwang ka nne ke bone ka mo le futhu monate ke bone ka mo futhu monate ka nnete na mme ke motho o utlwang ka ke motho o ka phela le ena go latela puisano ya hae ya hao le ena e tshwere rate ya puo ya ka ya ka nnete ke ka ka ke motho e ka phelang le ka nnete ha se ntse re shebisela tse ding tsa bophelo ke tse ding jwalo ka bophelo wa rolelwa go kwa bitsa ba hao le mong ba bohloka bophelong mona hore le ba golana le tsebe go kopanela le tseba ba nthelong ka nnete ka re ka kgona ho tsaba ke keng seo se ratileng ka mme tjhe ke tseba bontate lona le sheba mme o fumana gore mme ke rata seemo sa hae mme o hantle nka se tshabe o tsamaya le ene tseleng mane nka ikotla sefofane ke ema ke wa kae ke ya leboha mme ke ya pedi eo ka nnete e ke kgotsofaletse gore tjha se ntho e nka kareng nka ketella ke tshaba ho tsamaya le ena ya bobedi tjhe le ho ja motho ko ba le bonnete bo ka mpa ba ipotho empa motho ha re shebana ka nnete e teng ba he ka nnete bona ka ka ga puisano ya nawe le ena o utlwa ka ke motho le ka kgonang ho thabela bua ke motho ka kgona ho thella pale ya ka mantswe a mang nkare go ya ka ditaba tsa gago le ena le ka mo le buisaneng ka teng ke mme ye wena o ka reng o mo kgotsofaletse haholo mme a ntate ga o kgotsofetse le gona re le ba mofa pele le sa tse kgotsofetse mme ke lakatsa ka utlwile ke ya leboha mme ka poso selonana e bontsha motho a kgotswa ka tlhatlho sedile go monate la ba go bata empa he ke gola pelo yona e futhumetse a yona e futhumetse ore nna ko nqopele le jele le ntate ba ne ba le tshwere jwang batho ba the kitchen pub and grill ka dijo tsa bona a ya ka nnete ba re tshwere gantle bona mme di a theoela esho di ya kwenyega le ntate hlahlatswa pelo ya gago so ha monate jwang batho lela ga mona wa ga yo o la go hlela ya file mona ba mphile ntho e ntle le ke nka bona ke ya sena le dihlong le fatina le ka nnete bo ga kana go qoqa ha tse e ka nnete tshwanetse go phila nepagetseng e ka nnete le phila ya tla eng so se natileng ka ntate hantle ha tile ditaba tsa hae tse monate a o ntletse tsena tse monate ditaba tsa hae tse monate ke tsa hore o nkamohetse pelong ya hae mme le nna ke mo amohetse pelong ya ke tse nang ka ka sekgowa re ntate o romantic ka monate tate lerato jale ke re le lerama le naone ntse le borethe ke a kgwetla go bona nako e tlang o tla bo benya gone tla le botshwana bo botle bo feta bona bona jale he wena le ntate nna ntate o sa mpoleletse ka tsa gae ntate o mpoleletse gore e ka nako nko isentse e tla loka ntho di tla nepagala se ka ba la re tima dikobutlhe batho nka nnete modimo re ka etsa phoso e kgolo ka nnete se ka etsa phoso e kgolo e tlamehile di tloja dikopo tse ka nnete jale o mpolelela o kgotsofetse ka kgotsofetse mane kgotsofetse wa tseba he ha o kgotsofetse le ntate a kgotsofetse le kgotsofetse gona ga le moifapelo ja serate le gona go kgotsofetse mme sentse ke tshepa gore na modimo o tla le tlhono lefatshe o tlhomphe ntate o se ka wa tšhofa ntate ntate ha tšhofu ntate wa hlomphuwa ntate ena a tseba go fa lerato a o sebeletse a ke a ke leboa mme ha o thabile ka nnete le gona ga leboa gore modimo le tlhono lefatshe thank you moebile jale tsetsena ka jeno lano la pelo e ja serate ga ne re ba kopanya ba ne ba ile ba roma gae gore re ba batlele marato a pelo tsa bona ntse gopola he re ka mona ka the kitchen pub and grill ka mane ka mokitseng ke tseleng e yang kwading ga sebodi ga o keta go feta se ke le mane ga mpong ya bobedi
ba fumana moo ba tla o fa dijo tse monate ba o tshwara ha monate fela ge o ntse gopola wena o etlong wa tla pelo ja sarate o ka tshwara ka mohala kapa wa tla dioseng tsa rona LNBS kapa wa lahlela molaetsa Facebook pageng ya rona gore o batlela ka tola pelo ya hao o ntse gopola gore pelo ja sarate e ba teng sonta se seng ka hora ya borobong bosiu e boetse phetwa hape la bobedi hoseng ka hora ya borobong e boetse phetwa hape ka sontaha ha hora ya pele e o tlile ka metsotso e 30 motsheare ke re ba file mona pulareng ha re kopana nako e tlang pelo ya sarate ke